Ces kuv ntxim siab nyob kiag rau ntawm lub tshav npas ne yom, ntawm no ces kuj yog ntawm tshav npas nyob rau hauv nroog Looj Ceeb na. Sab tim no ces kuj yog sab uas npuab rau tom tshav nyooj Looj Ceeb lawm na. Ho ntawm lub tsev uas nej pom nyob rau ntawm no ces kuj yog, thaum ub ces kuj yog tej toj ntxas ntau ntau nyob rau. Cov me phooj ywg txhua leej txhua tus, tam sim no ces kuj yog sawv ntxov tsees nyob rau hauv tshav nyooj Looj Ceeb os, los yog tias hauv nroog Looj Ceeb na yom. Es ntawm no ces kuv nyob rau ntawm nruab nrab tshav nyooj tsom mus rau nram qab tshav nyooj hauv Looj Ceeb os cov me phooj ywg. Es kuv yuav coj nej los saib tshav nyooj hauv Looj Ceeb ib me pliag no thiab. Ib me pliag no ces yuav coj nej mus ncig tim Vam Hauj Sam thiab yuav coj nej mus saib pem Ab Ntej thiab qub zog nyob rau pem Ab Ntej na yom. Es los peb ncig lub nroog Looj Ceeb no ib me pliag na. Kuj yog tseem sawv ntxov tsees nyob rau lub me nroog Looj Ceeb no es tseem pom huab kawg nkaus na yom. Sab tim uas nej pom nyob rau tim no ces tab tom yog sab tim uas tsev Vam Hauj Sam na, Vam Hauj Sam nyob rau sab tim no no cov me phooj ywg. Es pliag no ces kuv yuav coj nej mus ncig ua si nyob rau tim Vam Hauj Sam tim no thiab. Coj nej mus saib pem qaum tshav nyooj seb nws zoo li cas. Qaum tshav nyooj Looj Ceeb na, qaum tshav nyooj Looj Ceeb nyob rau tam sim no ces kuv nyob rau nram qab tshav nyooj Looj Ceeb no tsom ntsia ntsoov mus rau pem qaum tshav nyooj Looj Ceeb na. Tam sim no ces tseem sawv ntxov tsees pom pom huab muaj muaj iab oo me kab me noog tab tom txuj tiam zaws yuav mus ua si na. Es nrog kuv ntxim siab peb mus saib Vam Hauj Sam thiab yuav coj nej saib toj roob hauv pes nyob rau hauv nroog Looj Ceeb no na. Kho siab kawg nkaus li os cov me phooj ywg. Nyob no tsom ntsia ntsoov rau pem nroog, pem ob lub nyuag pob tsuas nyob rau pem qaum Looj Ceeb mas kho siab kawg nkaus li. Peb mus ua si rau tim Vam thiab yuav coj nej mus ncig taug kev mus saib qub zog nyob rau puag pem lub Ab Ntej na. Lub roob uas nej pom sawv nyob rau pem no ces kuj yog lub roob Phav Nau na. Lub roob Phav Nau no ces kuj tseem zoo nkauj zoo ib yam li qhov nej pom ntawm no. Sab tim no ces kuj yog tim tsev kawm ntawv thiab tim tshav npas nyob rau sab pem no na. Tam sim no ces kuv tuaj txog ntua rau ntawm lub nyuag Vam Hauj Sam lawm na, tsom ntsia ntsoov rau pem lub Ab Ntej thiab rau ntawm qub zog, lub qub zog ntsia ntsoov rau pem Ab Ntej los yog tias ntawm lub roob Phav Nau na yom. Es tsom li no rau kuv cov phooj ywg saib na, es los peb saib ua ke mus rau sab tom tsev kawm ntawv thiab ntawm qaum tshav npas nyob rau sab no na yom. Thiab ntawm cov toj ntxas ntau ntau thaum ub ces peb yawg loj no phob pom lawv tseem nyob ces lawv kuj yog muab cov toj ntxas hu rau ntawm lub tsev uas no lawv ua loj loj nej pom tsis tau tiav ntawm no. Ces ntawm lub tshav npas nyob kiag rau ntawm no thaj tsam no thiab. Nyob rau saum lub tsev Vam Hauj Sam saum no ces suav yaj lug mus rau ntawm lub nroog Looj Ceeb na yom. Es los peb saib lub Vam Hauj Sam nyob rau ntawm lub nroog Looj Ceeb no ua ke rau nram no cov me phooj ywg. Lub roob uas nej pom tshiab tshiab tim no ces kuj yog lub roob uas pais rau saum tsev huab tais thiab mus rau puag nram lub qub zog Nab Cuaib thiab pais rau puag nram uas dej Nab Ngwb lawm na. Ces ntawm qhov nej pom ntawm no ces kuj yog ntawm txoj nyuag kev tsheb thiab ntawm qab tshav nyooj hoom nyob rau ntawm nroog Looj Ceeb na yom. Tam sim no ces sawv ntxov tsees nyob rau lub nroog Looj Ceeb no kuj tseem mus pom huab li qhov nej pom no. Me paj huab tsav mas tag nrho paug kho siab kawg nkaus, me kab me noog los quaj zom zaws na. Nyob zoo os cov me phooj ywg txhua tus, tam sim no ces kuv ntxim siab tuaj txog rau ntawm lub tshav nyooj, lub Vam Hauj Sam nyob rau ntawm nroog Looj Ceeb ne yom. Ces tam sim no tab tom sawv ntxov tsees los yog tias 8 moos pais 30 nyob rau ntawm nroog Looj Ceeb no, es kuj tseem mus pom huab kawg nkaus li na. Es hnub no ces kuv coj nej los peb ncig saib ua si nyob rau saum lub Vam Hauj Sam no. Ntawm lub Vam Hauj Sam no ces lub uas nej pom ntawm no yom, ces lub nyob rau ntawm tsob ntoo ntawm no ces kuj yog lub qub ne yom, ho lub nyob rau tom kuv sab xis tom no ces kuj yog lub tshiab na. Tam sim no ces ntxim siab tuaj txog ntawm no los ntuj kuj yog los nag tag nrho ib ob nyuag kob ces me nrog tsuag tab tom hlav ntsuab xiab na yom. Es nrog kuv peb mus ncig ua si saib kom ze ze nyob rau tom lub Vam Hauj Sam qub thiab Vam Hauj Sam tshiab seb nws ho zoo li cas na. Me kab me noog ces quaj ntxuaj tiam zaws tab tom yuav ya mus nrhiav kab coj rau cov me nyuam noj na yom. Peb twb sawv ntxov noj tshais tag, ces hnub no yuav coj nej mus ncig saib nroog Looj Ceeb ua ke nyob rau hauv lub tshav nyooj Looj Ceeb thiab yuav coj nej mus saib qub zog nyob rau pem Ab Ntej ne yom. Thiab yuav coj nej mus saib cov Hmoob tshiab, Hmoob los tshiab nyob rau puag tom sab Xam Nws lawv los tshiab nyob rau hauv nroog Looj Ceeb no thiab. Es peb yuav mus saib peb cov Hmoob nyob rau hauv nroog Looj Ceeb no ua ke na. Sab tim uas nej pom nyob rau tim no ces kuj yog sab uas pais rau ntawm cov roob ntsov nyuj thiab mus rau nram lub qub zog nyob rau ntawm lub ceeb no thiab nram ntawm cov hav liaj no yom. Thiab kuj yog sab uas mus rau nram tsev hoo maum nyob rau sab nram no thiab na. Es pliag no ces kuv ntxim siab mam li mus tsom rau peb saib na yom. Tseem ua pob huab es cov huab kuj tseem tsis tau sawv hauv kwj ha mus thiab ces nej thiaj li tseem pom plooj plooj li no na cov me phooj ywg. Ces los peb mus ua ke nyob rau tom lub vas hauj sam tom no ua ke na. Lawv coj nej mus saib lub tsev vas hauj sam tshiab thiab vas hauj sam qub nyob rau tom no. Lub uas nej pom nyob rau ntawm tsob ntoo no ces kuj yog lub qub no, lub no yog lub qub ib txwm peb yawg hlob Naj Phoo lawv yeej ua tseg cia nyob rau teb chaws Looj Ceeb no lawm. Ho lub tom no ces kuj yog thaum lawv rov qab los qhib lub Looj Ceeb no dua ib zaug lawm nyuam qhuav los tsim muaj na. Kuv yuav coj nej mus saib kom ze ze thiab yuav coj nej mus tsom ncig saib nyob rau sab nram tsev hoo maum Looj Ceeb no yom. Tom no ces kuj tseem muaj hauj sam nyob na, hauj sam lawv kuj tseem tuaj nyob tu tej tsev no kom lug lug thiab. Hauv no kuj muaj nplog muaj pob thawj thiab ces lawv kuj teev tiam cov hauj sam no thiab. Kho siab kawg nkaus li os cov me phooj ywg. Tim tej roob no ces me paj hauv tsav tab tom tag tsa ua ke na, los peb mus ke rau tom lub tsev vas hauj sam tom no ua ke os cov me phooj ywg. No ces yog lub qub thaum ub na, los peb mus saib lub qub thaum ub nyob rau tom no. Tam sim no ces los ze txog rau ntawm no na. No ces coj nej los saib na, coj nej los saib cov no ces kuj yog cov lawv ua tshiab ntawm no na. No ces kuj yog cov lawv ua tshiab nyob rau ntawm no. Ho lub qub qub ces thiaj li yog lub tom no na. Lub tom no ces thiaj li yog lub qub qub puag thaum i na. Ib txwm thaum ub yeej muaj nyob rau teb chaws, thaum ub Vaj Pov yeej tsim nyob rau teb chaws Nplog no cia no no. Tsob ntoo no ces kuj yog tsob ntoo zoo nkauj kawg nkaus li os. Xyov tsis paub tias tsob ntoo no lub npe hu cas na. Nws zoo nkauj kawg na tsob ntoo na. Qub qub kawg nkaus li na, lawv yeej tseem tsis tau muab tha xim na, yeej tseem zoo li qub xwb. Yeej tseem zoo yam li qub puag thaum ub na cov me phooj ywg. Ces lawv kuj cog tej co paj nyob rau qhov no thiab. Sab no ces kuj yog sab nram qab tsib taug na es muaj tus ntaiv, muaj tus ntaiv nce ntawm no rau lawm saud. Lawv kuj kaw qhov rooj tsis pub neeg nkag rau hauv no. Ces ntawm no kuj yog tus ntaiv ne yom. Kuj yog muaj xya theem, yog xya theem, yog xya uas theem thib xya yog theem nce nto plaws saum no. Theem thib xya yog theem nce nto plaws saum no. Zoo nkauj kawg nkaus li. Cov qhov rooj, cov qhov rai no tsis paub tias seb yog qhov rai pob zeb los yog qhov rai ntoo li no. Kuv xav mas tej zaum yog qhov rai ntoo xwb na kuv xav. Qub qub kawg nkaus li los cov me phooj ywg. Los peb mus saib ua ke nyob rau sab puag tig ntsia mus rau tam tsev hoo maum rau sab nram no na yom. Ces nram nej pom nram no ces kuj yog nram tsev hoo maum na yom. Tsev hoo maum nram no ces lawv kuj hais tias muaj muaj xyw muaj muaj ub muaj no nyob rau nram no na. Tam sim no ces tsaus ntuj los yeej tseem hnov suab ntsaj suab nyiav na, yog hais tias thaum ub ces cov tib neeg lawv ua tsov ua rog nyob rau teb chaws no ces kuj yog raug mob hnyav hnyav ces lawv kuj coj mus hoo maum no ces tej tug ces yog ntsaj ntsaj tuag kiag los kuj muaj, cov raug mob quaj quaj los kuj muaj na yom. Ces tam sim no kuj tseem muaj xyw nyob rau sab nram no thiab. Ces kuj yog ib qho tseem txaus ntshai kawg nkaus no na. Es los peb mus ncig nyob rau sab tom, sab laug tom no thiab ntawm qub zog Looj Ceeb no, ntawm cov roob ntsos nyuj no thiab ntawm roob Pham Naus no, peb yuav mus rau pem lub vas hauj sam tshiab pem no thiab. Ces yuav coj nej mus saib pem Ab Nreg thiab yuav coj nej mus saib tsev kawm ntawv thiab tshav npas rau pem no na cov me phooj ywg. Los peb mus ua ke rau pem no. Es los peb mus ua ke rau pem no na, peb yuav coj nej mus saib toj roob hauv pes thiab nroog Looj Ceeb dua ib zaug ntxiv os. Niaj hnub twb zaum twg los tsom nroog Looj Ceeb rau peb saib xwb los cov me phooj ywg nej ho txhob tso kuv ntxim siab tseg na yom. Es los peb mus saib ua ke rau pem no thiab kuv yuav qhia rau kuv cov me phooj ywg hais tias kuv kuj yog ib tug ntxhais Hmoob Lis na, kuv yog ib tug ntxhais Hmoob Lis, kuv kuj tsis yog nyob rau hauv nroog Looj Ceeb no, kuv kuj yog nyob rau nram Xeem Mis es nram qaum Loob Xas nrad na yom. Kuv lub zos tiag tiag hu nyob nram zos Xeem Mis na. Es kuv kuj yog cov ntxhais Hmoob Lis nyob rau nram zos Xeem Mis nrad. Es hnub no ces kuj yog tias tuaj ncig ua si nyob rau hauv nroog Looj Ceeb no es coj peb tuaj saib toj roob hauv pes nyob rau hauv nroog Looj Ceeb no na. Kuj yog qhov nej pom dub lig tim no na yom, ces kuj yog lub tshav nyob hoom Looj Ceeb thiab lub nroog Looj Ceeb thiab ntawm qaum tshav nyob hoom Looj Ceeb yeej tag nrho rau no na yom. Ces hnub no ces kuv kuj tuaj txog ntua rau nram nroog Looj Ceeb thiab nyob ntawm tsev hauj sam ntsia ntsoov rau hauv tshav nyob hoom Looj Ceeb na. Es los peb ncig mus saib tshav nyob hoom Looj Ceeb ib zaug ntxiv, ces peb yuav mus rau pem Ab Nreg thiab yuav mus pem tshav npas tsev kawm ntawv na yom. Tam sim no ces kuv kuj yog tuaj ncaj rau thaum cov paj uas tsav tab tom tawg tau zoo zoo nkauj kawg nkaus na. Es kho siab kawg nkaus li os cov me phooj ywg. Lub teb chaws los yog tias lub nroog Looj Ceeb no ces yog peb Hmoob lub teb lub chaw ib txwm thaum ub es tuaj txog teb chaws no kho kho siab thiab nco nco cov niam cov txiv thaum ub nyob rau lub teb chaws no kawg nkaus na yom. Lawv kuj yog tias muaj zoo dab neeg nyob rau hauv lub nroog Looj Ceeb no na. Es kuv tus niam laus wb ob leeg kuj tuaj ua si nyob rau saum vas hauj sam no ces tuaj nyob saum no tsom mus rau hauv lub nroog Looj Ceeb thiab tsom mus rau hauv tshav nyob hoom Looj Ceeb rau peb saib ua ke saum no na yom. Peb mus ua ke rau pem Ab Nreg na. Ces kuv niam laus wb yuav coj nej nco wb mus ncig nyob puag pem Ab Nreg thiab pem lub qub zog nyob pem Ab Nreg na. Es peb mus ua ke pem no thiab coj nej mus ncig saib lub qub zog thaum ub dab tsi no, xyov yog tus dab tsi nyob pem no ne, kuv tsis nco qab lub npe na. Es tus uas tsav nyob hoom ti 28 na yom, nyob rau thaj tsam pem no na. Es peb mus ua ke rau pem no thiab os, yuav mus tsom sab roob nyob rau pem no tig ntsia tuaj rau nram Looj Ceeb seb nws zoo li cas na. Es peb mus ua ke rau pem no, cov qub zog thaum ub nyob rau sab roob pem no coob kawg nkaus tab sis nim no ces thiaj hav zoov tag li no rau peb saib ua tshua tshua xwb. Ob ntawd tuaj txog pem lub Ab Nreg thiab lub qub zog nyob rau ntawm Looj Ceeb no, es ntsia ntsoov mus rau nram lub tshav nyob hoom Looj Ceeb no es kab niam quaj zoo kho siab kawg os. Es nej puas hnov kab quaj puag tim lub pob tsuas tim no tuaj na? Kab tsis sem thiab kab siab sev mas quaj zom zaws xwb os. Sab tim no ces yog ntsia ntsoov mus rau puag tom ib lub qub zog thiab os. Kuv cia nej mloog kab quaj ib pliag na, kab tsis sem thiab kab siab sev quaj quaj kawg nkaus li os cov me phooj ywg. Sab no ces kuj yog sab ncauj ke pais rau puag tom lub pob tsuas dej txhawv nyob rau sab puag tom lawm thiab os, tab sis wb tuaj rau puag pem taw roob Pham Naus no tsom rau nej saib na yom, thiab cia nej tuaj saib lub qub zog nyob rau ntawm lub Ab Nreg ib sab no thiab cia nej los saib lub Ab Nreg thiab lub qub zog nyob rau ntawm Ab Nreg no thiab ntawm taw roob Pham Naus no na. Ntawm no ces ntawm lawv cov quav nplej nej pom daj vog no ces kuj yog lawv cov qua tsev thaum ub Hmoob nyob coob coob rau ntawm no na, nyob npua kiag rau ntawm sab Ab Nreg no na yom. Ntawm no ces tam sim no tuaj txog ces tsuas tshuav tej qua tsev me me aiv. Thaum ub ntshe peb cov Hmoob nyob xwb lawv tib lub me nyuam tsev me me aiv xwb na. Es lawv muab li nkaus lub qub zog no pob zeb no ntau na, li nkaus muaj pob zeb, nws muab cov pob zeb uas nej pom no khaws coj mus rau ob sab tag thiab kaw thov nram qab tsag kom siab siab ne yom, es thiaj zoo ua tsev ne yom. Ces thiaj muaj tib lub qua tsev me me aiv zoo li qhov nej pom no. Qhov uas kuv sawv kiag kuv tsuj kiag no los kuj yog qua tsev thiab na yom. Tej zaum thaum ub peb cov Hmoob Leej twg kuj yog cov tso tshuaj tso npua kuj nyob rau thaj tsam no los kuj tsis paub thiab na. Sab no lawm pem ces kiag lub ab ntej ces yog lub dub dub uas nej pom tshwm nyob rau pem tsob nyuag toj ntxhw pem no. Es kuv yuav coj nej mus saib es lub ab ntej pem no thiab yuav tsom me ntsis ntawm lub qub zog ntawm no rau nej saib na. Lub roob nej pom nyob rau pem no ces kuj yog ntawm lub roob Phav No na yom. Ub, kab quaj quaj puag nram lub pob tsuas no tuaj kho siab kawg li. Ces kuj yog ib lub nyuag qhov tsev thiab na yom, kuj yog ib lub nyuag qhov tsev nyob rau thaj tsam no thiab. Tab sis mas zoo li zaum no ces kuj yog ciaj hav nyom thiab hav quav nplej li no na. Ces sab nram no ces lawv kuj muab pob zeb coj los tus rau nram qab tsag no kom siab siab es cov av thiaj li tsis pob ne yom. Ces lawv thiaj li ua tau tsev nyob rau ntawm qhov uas nej pom ntawm no ne yom. Sab pem no ces kuj yog pob zeb li pob zeb li qhov nej pom no na, ces yeej yog uas cov pob zeb nyob ntawm nram qab tsag tsev nkaus nkaus xwb. Sab tom no los ib yam nkaus thiab na. Ho kiag ib lub qua tsev nyob kiag rau sab pem no ntawm qhov kuv tsom nej saib no, es muaj ib lub qab tsag nyob rau no, ho ib lub tsev ho nyob kiag rau ntawm no thiab xwb. Ib lub nyob npua kiag kem ib tug kwj tse rau qhov no thiab xwb na, ntawm qhov do zog no na yom. Ho muaj ib co pob zeb rau nram qab tsag ntawd thiab, ho muaj ib co tshuaj, lawv thiaj nyiam nyiam cog cov niag tshuaj liab liab zoo li qhov ntawm no na yom. Tam sim no ces cov tshuaj no kuj tseem ciaj thiab. Ho ib lub ces ib lub qua tsev ces kuj nyob kiag rau ntawm qhov kuv sawv ntawm no thiab na. Ib lub ces kuj nyob kiag rau ntawm qhov no thiab na. Es muab cov pob zeb coj mus tus rau nram qab tsag nram no thiab. Ho muaj ntau ntau lub sib txuas sib txuas no rau puag nram hav nram no thiab na. Ces sab no ces ntsia ntsoov rau nram tshav nyooj Looj Ceeb na yom, thiab nram nroog Looj Ceeb na. Ces lub pob tsuas no ces tam sim no ces kab tsw sem quaj quaj, kab tsw sem quaj quaj tim lub pob tsuas tim no tuaj. Nej puas hnov kab quaj lawm? Kuv hnov kab quaj mas kho siab kawg. Ces lub roob nej pom nyob rau puag nrad ne yom, lub roob siab puag nram no na. Ces mus rau sab nraud ces yog mus rau puag nram lub qub zog Naj Cuaib thiab mus rau puag nram lub zos, tsis yog na, sab no mus rau nram lub zos Naj Cuaib na yom, sab no ces sab nram hav no ces yog mus rau puag nram Nab Pham Nyaij thiab mus rau puag nram Naj Vam na. Kab tsw sem quaj quaj. Me noog mas quaj cum chaw li cum chaw las li. Lub no ces kuj yog lub nyuag ab ntej nyob rau ntawm taw roob Phav Nau na. Kuj muaj tauj ntxhw, kuj muaj cov tauj ntab tauj ntxhw nyob li qhov nej pom lawm no. Cov me phooj ywg, noog puag daum mas quaj zom zaws na. Lub no ces yog lub ab ntej puag txheej thaum es yawg hlob Nais Phoo Vaj Pov lawv tseem nyob teb chaws Nplog es lawv tsis muaj los. Tam sim no ces lawv kuj los nyob rau lub teb chaws no ces lawv kuj los siv cov dej no thiab xwb na yom, lawv kuj los siv cov dej no haus thiab xwb na, siv tib tug dej no haus thiab xwb na. Ces ntawm no ces kuj yog lawv cov qua tsev nyob rau ntawm taw roob Phav Nau nyob tag nrho thaj tsam no mas ntau ntau kawg nkaus na. Kuv xav tias thaum ub ntshe peb cov Hmoob vov tsev kuj yem los yog tias vov tsev nqeeb ntshe thiab vov tsev xav kav xis ntshe yuav nyob tsev npog luas rau qhov no xwb os, rau qhov cov qua tsev no ntau ntau, thiab lub qua tsev no me me ais tab sis cov qua tsev no tuab tuab kawg nkaus thiab ntau ntau kawg nkaus. Kuv xav tias ntshe tej no, tag nrho tim tej no ntshe yuav nyob tag nrho li na yom. Tag nrho tim tej no ntshe yeej yog zos li zos zos li zos tag nrho xwb na. Rau qhov thaj tsam puag tim no mas los yog qua tsev yeej ntau kawg nkaus li na, thaj tsam tim no yom. Tab sis kuv tsis paub tias thaj tsam no xyov yog hu li cas na yom. Rau qhov tias yus yog cov me nyuam no ces cov laus lawv kuj tsis tuaj ces yus tuaj xwb ces tsis paub ne yom. Es tsom tsom no rau kuv cov me phooj ywg saib, yog nej leej twg paub los sau sau ntawv qhia tias ntawm qaum tshav nyooj hoom es pem lub ab ntej ntawm cov qub zog no hu li cas ne yom, tsis paub li na. Es tsom no rau kuv cov me phooj ywg ho tau nrog kuv saib ho qhia rau kuv thiab na. Nyob rau sab Looj Ceeb no ces kuj muaj muaj cov lub vaj paj ntaub zoo li qhov nej pom no na. Cov no ces kuj yog lub vaj paj ntaub na, mos kawg nkaus li os, nyob rau ntawm lawv cov qua tsev nyob rau ntawm ab ntej no na, tej cov mos mos zoo nkauj. Muaj mos zoo nkauj kawg, dob mas dob tau ib suav ib suav li no na. Zoo nkauj kawg, dob no ces coj pais ua noj na. Tab sis mas tuaj ncig teb chaws no xwb ces tsis muaj chaw ua noj ces kav liam. Ces cov no ces kuj yog cov niag nroj kuv niam lawv nyiam nyiam muab coj mus sub qhwv taub hau na. Cov niag no kuv tsis nco qab niag npe, kuv tsis nco qab niag npe lawm. Cov no es yog cov niag dab tsi ne? Xiab, cov no cov niag dab tsi ne? Cov no ces kuv niam mob taub hau ces nyiam nyiam de coj mus qhwv taub hau, cov niag no kuv tsis nco qab niag npe na. Kuv tsis nco qab kiag lawm. Cov no ces yog cov niag xyab yeeb de coj mus qhwv taub hau na yom. Es thaum yog yus nyob nruab hlis yus pheej mob mob ces de coj mus sub zaum rau pob tw na. Cov no yog xyab yeeb na, xyab yeeb qhwv taub hau. Kav tsij sev no quaj tiag tiag. Tsij sev, tsij sev, tsij sev no, puag tim lub niag roob ntawm no tuaj. Coj nej los mloog kab tsis sev thiab kab sev sev quaj sib ntxias nyob rau tim lub nyuag roob ntawm qaum Looj Ceeb no. Lawv quaj li no ces quaj sib ntxias na, quaj sib ntxias quaj txhib nroj me nroj me tsuag na, quaj txhib me nroj me tsuag thiab quaj txhib lub me sij hawm na yom. Los ob khob nyuag nag tag nrho ces nplooj hmab nplooj ntoos hlav zom zaws ces me kab me noog tab tom phiv hlo ces ya, ces me kab me noog tab tom mus saum quaj sib txhawb na yom, los yog tias quaj sib caum quaj sib caum rau tim tej niag toj roob hauv pes ntawm no. Kho siab kawg. Coj nej los saib cov paj zoo nkauj no na, paj yeeb paj, cov paj no zoo nkauj tiag tiag li cov me phooj ywg. Xyov lub paj no hu li cas li os, tab sis zoo nkauj na. Tam sim no ces cov lwg kuj tseem qhuav tsis tau tag na yom. Zoo nkauj tiag tiag. Es koj nej saib lub ab ntej thib ob nyob rau ntawm no ne yom, nyob rau ntawm qaum tshav Looj Ceeb thiab nyob ntawm ib sab pob tsuas Looj Ceeb no ne. Twb yuav tsom rau nej saib mus rau ntawm lub zos Looj Ceeb thiab mus rau ntawm tshav npas thiab ntawm tsev kawm ntawv, thiab yuav coj nej mus saib rau ntawm qhov chaw uas Lis Tuam los yog dab tsi lawv nyob ne yom, lawv qhov chaw lawv nyob rau ntawm no ne yom. Ntawm no ces kuj yog lub ab ntej thib ob nyob rau ntawm no. No ces kuj yog lub ab ntej thib ob thaum ub nyob rau ntawm no na. Thaum ub ces yawg hlob Naj Phoob Muab Pov lawv kuj tau lub ab ntej thib ob, lub thib ib yog lub puag ta pem, ho lub no kuj yog lub thib ob nyob rau ntawm sab pob tsuas no yom. Cov nej pom dawb dawb nyob rau tim no ces kuj yog paj vam tsav xwb na. Paj vam tsav tawg tau dawb paug nyob rau tim no, cov paj vam tsav no tawg tau zoo nkauj. Tam sim no ces kab se se quaj zom zaws nyob rau tim cov pob tsuas nej pom tim no ntag na. Ho nram qhov nej pom no ces kuj yog ntawm qhov chaw thaum ub yawg hlob Naj Phoo lawv cov tub teg tub taws lawv dhia kaus, lawv saum dhia kaus nyob rau thaj tsam no ntag na. Lawv kuj yog dhia kaus saum cov pob tsuas saum no los rau thaj tsam no na. Pem no ces kuj yog kuv nyob rau pem sab ntawm ab ntej tsom mus rau nram tshav nyob hoom thiab tsom mus rau nram lub nroog Looj Ceeb na yom. Saum yaj lug me kab me noog quaj zom zaws kho siab kawg nkaus. Saum yaj lug mus rau tim lub niag tsev hauj sam thiab puag tim tsev hoo maum thiab rau tim cov roob ntsov nyuj tim no na. Kho siab kawg nkaus li os cov me phooj ywg. Ntawm qhov chaw ntawm no ces nej yeej paub hais tias yog qhov twg na. Qhov chaw no ces thaum ub ces peb cov kwv tij neej tsa lawv kuj yog nyiam tuaj ncaws pob dhia ua si nyob rau ntawm lub tshav pob ncaws npas nyob rau ntawm no, ces lawv kuj yog nyiam nyiam los thaij duab nyob rau sab thaj tsam ntawm no na yom. Lawv kuj nyiam nyiam los thaij duab nyob rau sab thaj tsam ntawm no na. Ho sab nram no los kuj yog ntsia ntsoov mus rau tim lub no vaj hauj sam thiab. Sab tom no los kuj yog thaum ub ces peb cov kwv tij Hmoob lawv los yog tias peb cov kwv tij neej tsa lawv kuj nyiam ncaws pob tag lawv kuj nyiam los thaij duab nyob rau sab tom no thiab na. Ces tam sim no kuv nyob kiag ntawm lub tshav npas, ntawm qaum tshav npas no, es ntawm lub qhov tsev loj loj ntawm no, tsom mus rau ntawm lub tiaj toj ntxas thiab ntawm qaum tshav npas no rau nej saib na. Tam sim no ntawm lub tiaj toj ntxas uas nej hais tias thaum ub lawv muab cov tib neeg coj los faus no ntau rau no na yom. Es nyob rau ntawm qhov chaw uas nej pom no ces nim no lawv muab ua ib lub tsev loj loj li qhov nej pom no na. Lub tiaj toj ntxas no ces zaum no ces lawv los muab kho tshiab, lawv muab nrau tus tiaj tiaj ces lawv muab ua lub tsev loj loj li no na cov me phooj ywg. Sab tod los ua lub tsev loj loj, sab tom no ua lub tsev loj, lawv ua sib txuas li no lawm. Ho sab pem no ces kuj yog Hmoob ib co qua tsev nyob rau sab pem qaum no thiab na. Ho ntawm qhov kuv sawv no ces yog muaj ob lub qua tsev loj loj nyob rau ntawm no na. Es thaum ub kuv tus nug tias lawv kuj khawb, lawv tuaj ua cov qhov ncej no ces lawv kuj khawb tau ib co phom no ntau nyob rau ntawm no thiab na. Es lawv kuj nqa coj mus ceev cia tas lawm na, tab sis cov phom no ces tshuav cov pob txha xwb na, pob txha hlau xwb no. Nyob zoo cov me phooj ywg, tam sim no ces kuv ntxim siab nyob kiag rau ntawm lub tshav npas na yom, ntawm no ces kuj yog ntawm tshav npas nyob rau hauv nroog Looj Ceeb na. Sab tim no ces kuj yog sab uas npuab rau tom Tshav Nyooj Looj Ceeb lawm na. Ho ntawm lub tsev uas nej pom nyob rau ntawm no ces kuj yog, thaum ub ces kuj yog tiaj toj ntxas ntau ntau nyob rau no yom, tab sis nim no ces lawv kuj muab ua lub tsev loj loj li no lawm, lawv kuj muab cov toj ntxas hauv no nrau tag ces lawv muab ua tsev li no na. Ces kuv nyob sawv kiag ntawm lub tshav npas ntawm ob lub qua tsev loj loj nyob kiag ntawm qaum tshav npas no na. Ces tsom rau kuv cov me phooj ywg tau saib os, ces hnub no ces ntxim siab tuaj txog ntua ntawm, rov qab tuaj txog ntawm nroog Looj Ceeb dua na. Hnub no kuj yog ib hnub tshav ntuj kub kub kawg nkaus li. Es tsom no rau kuv saib, tsom no rau kuv cov me phooj ywg saib os. Sab pem no ces kuj yog sab uas pais rau pem tsev kawm ntawv na, sab pem no na, kuj yog sab pais rau pem tsev kawm ntawv na. Ho sab tom no ces kuj yog tom qhov tshav npas pais rau ntsia ntsoov tim roob Pham Nau na yom. Qhov uas nej pom ntsia ntsoov no pem ces kuj yog pem tsev kawm ntawv lawm na cov me phooj ywg. Tab sis tej zaum yuav mus tsom tsis tau hauv tsev kawm ntawv rau nej saib vim rau qhov tias hnub no lawv tab tom kawm ntawv coob coob nyob rau hauv na yom. Ces yuav tuaj tsom tshav npas ua rau dig no rau kuv cov me phooj ywg tau saib xwb. Es los peb mus saib txuas ntxiv rau puag tom pob tsuas dej txhawv thiab peb yuav mus saib lub qub zog nyob rau pem qaum Looj Ceeb thiab peb mus saib cov Hmoob Xas Nwam lawv los nyob tshiab thiab yim tseeb Hmoob nyob rau pem qaum tshav Looj Ceeb ne yom, nyob rau pem qaum Looj Ceeb pem cov pob tsuas pem ne yom. Tab sis mas kuv coj nej los saib xaus li no rau qhov no xwb na. Es peb mam li sib ntsib los yog tias peb mam li saib txuas ntxiv tau rau, peb mam li saib txuas ntxiv tau rau tom daim lub pob tsuas dej txhawv thiab peb mam li mus ncig tau rau hauv pem nyob rau nroog Looj Ceeb no ntxiv na yom. Es coj nej los saib xaus li no xwb, es peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.